¿Y además de las férulas? Uno de los puntos más importantes a considerar en el tratamiento del bruxismo es en la consciencia que debe tener el paciente de que presenta el hábito de apretar, para así poder trabajar con él para controlarlo de día. Es el tratamiento del estrés y de la ansiedad. Cualquier estrategia o terapia que promueva la relajación será útil. Este es un extracto del artículo Bruxismo dental en mujeres, del Dr. Javier González, cirujano maxilofacial. Publicado en Mujer y Salud. Puedes verlo completo con este enlace o con el código QR. Si te gusta dale el like y compártelo.